ha pagpadayon han iya pulong para han pagbag-o han Samar. Igpapadayon, mga kasangkayan, aton pamamatian an aton umaabot nga magigin lider han probinsya han Samar, magigin gobernador, Aika Uy Delgado. Maupay nga kulop ha aton ngatanan, maski kita yana gin-uuran, pagkatapos san pagsirak san aton mapaso nga adlaw, adi la kita gihapon nagkakaurusa. Ginpirit ba kita? Ginbaydan ba kita? Ungod-ungod ba ini? Kay nano, mahal naton an Samar. Ungod ba? Unahon ko an akon pagsiring han maupay nga kulop ha iyo ngatanan. Diri ko na la kamo tag-usa-usahon, kay nagkita man kamo na mabunok na an uran. Tikang ha Segundo Distrito, sa Primero Distrito, aton mga mayors, vice mayors, mga konsehales, an mga organizers nga mao an backbone sini nga meeting yana, aton March rally, nga diri la ini magiging successful kon wara sira. Maupay la nga kulop han aton mga BCLs. Ini, nakita kamo, an langit natangis, natangis yana. Kay ini nga adlaw, mao ni ika-40 diyas han pagkamatay, an brutal nga pagpataya han akon amay, an aton amay han Samar. Diri ako matago han uran. Maski kamo, okay la. Pagsirong kamo, kay bangin kita magkasakit. Pero pasagdi la ak niyo, ipadayon ko ini nga akon pagyakan. Ini nga adlaw, usa san pinakamasurub-on, kay ini aton ginkokomemorar an pagkawara ni Daddy, an aton amay han Samar. Usa la ini pinakamalipayon nga okasyon kay kita nga mga BCLs, tikang san durudilain nga mga munisipyo ug mga barangay, Primero ug Segundo Distrito, aanhi kita yana para magsalin-urog san aton oath taking. Maski presko pa yana an samad nga ira ginhatag ha aton, an samad nga baga liwat an piklat nga ada gud, nadulot gud san aton mga kasingkasing. Kay kita, diri la kita ginkawatan san pundo ug mga kwarta san aton probinsya, ginkawatan liwat kita han usa nga amay. An amay nga kunta an magpapadayon han kaupayan han Samar. An amay nga unta magbabag-o han aton probinsya. Pero an ira pagsayop, akon mga igkasiko Samarnon. Kay kasabot nira an pagpatay nira kan Mayor Ining Uy, mamamatay liwat an aton mga hingyap han katawhan han Samar. Pagsayop gud man nira, kay han namatay hi Mayor Uy, nabuhi lugod dugang an Samar. Nabuhi an Samar, nagmata adto nga mga nangangaturog. Nga yana, kon sadto 86 porsyento la kita, 90 porsyento na kita yana. Madudugngan pa iton. Kay ini yana, diri la ini giyera namon, kundi giyera sa taga-Samar. Kay butlaw na kita. Kay kita nga mga taga-Samar, butlaw na. Kapoy na ura-ura san ira mga pagraog-daog sa aton. Oo, mga igkasiko Samarnon, maguol pagparapinsaron nga kunta an natubang ha iyo yana hi Mayor Ining Uy, an nawara naton nga mahal nga amay han aton Samar. Masakit ka rawaton liwat nga an iya kaupayan ug an iya pagmahal han katawhan, labi na gud an mga kablasanon, basta na la ginpukulan nga ginhatulan hini nga mga hudas. Masakit ha aton nga naghihigugma ha iya, nga ginmimingaw gud kita han aton mahal na amay. kamingaw han iya pagpalangga ha aton na waray sukol, an iya pagpatawa ha aton para la kit maging malipayon. An iya pag-alakapa ha aton pag kita may problema o pag kita may kinahanglan ha iya. An iya paghangkop sa aton nga waray pagpili. Maski sino man kita, parag-uma, doktor, dako man nga pagkatawo. Kamingaw ha imo, Mayor. Natangis ka gud yana. Kay nano man, kay namamati an mga Satanas! Namamati sira! Kita kam, mga igkasi ko Samarnon, nauran an langit kay pati an Ginoo natangis yana. Kay diri niya igtutugot ini nga pasagdan la kita sini nga aton okasyon. Diri ko na la paghalabaon, halaba pa unta, pero kay hulos na man kita. Siguro, papadayon ko ba? Tawo na man gud an nagsugo nga akon ipadayon an akon pagyakan. Sige, tuguti ako niyo. Hi Mayor Ining Uy, Abril 30, sini nga tuig, ginpusil. An nagpatay ha iya, an mga tawo nga ginsuhulan. Mga tawo nga nagbaligya han ira mga kalag ha kan Satanas. Mga tawo nga waray ginkikilala kundi salapi. Mga tawo nga waray konsensya. Kay ano, igkasi ko Samarnon, salapi na gud la ba an gindiyo-Diyos han katawhan yana? Sugad na la ba hini an pagkatalawan nga maski tawo nga nangangadi ug natalikod, pupusilon na la han sugad siton? Kon hi Mayor Ining Uy ginsugad la nira han hayop, pagpataya nga hiya dako na gud nga pagkatawo. Aano pa daw la naton nga kita nga aanhi yana nga mga gugti na la nga tawo han mga nagsugo ug nagsuhol hini nga pagpatay ha iya? Sugad na la ba kamo hini kahangol san kwarta? Sugad na la ba kamo hini kahangol san poder ug posisyon? An magbayad milyones, mawara la an tawo nga nakakapuling han iyo mga buta ug duling nga mga mata. Maski ubuson niyo an mga kayamanan niyo para ipapatay kami nga tanan, nakaulang han iyo mga lakat, diri iton makakatupong han milyones nga gintanom ha amon, han amon minayuyo nga Mayor Ining Uy. Kay an iya gintanom, diri la kwarta, kundi masalarom pa san ugat san pinakalagas nga kahoy. Uutron ko an akon pakiana hadto ha necrological service ni Daddy. Pakiana ko ini ha ira nga mga Judas han aton probinsya. Sugad ba kamo hini kahadlok san usa nga tawo nga tumindog para ipaglaban an karapatan han mga Samareño? Sugad ba kamo hini kadesperado nga matanggal an usa nga tawo nga naghimo paagi nga magkaurusa an bug-os nga Western Samar? Sugad ba kamo hini kahadlok nga tawo nga maski sa iya pagkamatay, iyo la gihap hiya ginrurubatan? Nahihingaturog pa ba kamo yana? Kamo nga mga Satanas? Nakakatutok pa ba kamo han mga mata han mga tawo? Waray kam konsensya! Sugad na gud la sini niyo pakatamay sa amon mga Samarnon. Kay nano, kasabot niyo nga kami bulok! Kasabot niyo kami tanga! Sunod-sunuran sa niyo mga salapi! Dida kamo nagsasayop! Kay ini yana nga mga tawo nga aanhi, nagpapauran, nagpapapaso, adi namamati san ira mga radyo, naghihiling san ira mga telebisyon, butlaw na, ura-ura, pagal ug kapoy na, nasuman na tiupay han iyo pananalapi, san saad nga diri niyo gintutuman, mga buwa nga waray katapusan, mga pangkawat hin duro nga haros diri na naton makwenta. An masakit hini, kay diri la kwarta an ira mga ginpapangawat, kundi pati an kinabuhi han aton mahal na Mayor Ining Uy, ginkawat liwat nira! Maruruyag ba kamo nga pati an iyo mga kinabuhi, Kakawaton liwat sini nga mga Satanas. Kami yana aanhi, andam makabtan an maiha na namon nga gin-ungara nga pagbabag-o han Samar. Ipapakiana ko ha iyo yana, mga igkasi ko Samarnon. Andam na ba kita makabtan han kaupayan han Samar? Andam na ba kamo han pagbabag-o? Maundang ba kita, maski gintatarog kita han ira mga madaogdaog nga mga nakuyop hin uniporme nga mga tawo? Mahadlok ba kita nga haros na la nira kita tamakan ug tuprahan han ira pakatamay? Sobra na, mga mahal ko nga igkasi ko Samarnon. Tama na ini nga aton ginaagian. Tama na an aton pagkuri. Tama na an ira pagdaogdaog. Tama na an ira pangawat. Tama na an kinabuhi ni Mayor Ining Uy nga ginhalad ha katawhan. Mapukaw la kita han sitwasyon han Samar yana. Di, kon hain ka man yana, siguro malilipay ka, kay imo mga hingyap talagudti na nahihikaptan han imo mga mahal nga Samarnon. Siguro maski diri ka pa andam nga mawara ha amon yana, kay ira ka man gud ginpatay, nga imo ngani ginkakasibo siguro. Nakakatawa ka na yana gihapon di, kay hikit-an mo an kamatuoran han katawhan. Makakalakat ka na han maupay di, diri ka na mag-uulang. Diretsoha na an imo pagpahuway. Katiningangan pa la ini, mga igkasi ko Samarnon, san aton pag-aghat san maiha na nga gin-ungara o ginhihingyap nga pagbabag-o han aton mahal na probinsya han Samar. Kita nga tanan, magkaurusa, tumindog laban hira nga mga dagko nga katawhanon. Itama na naton an ira mga sayop. Tama na, butlaw na kit. Ipadayon naton an pagbabag-o han aton mahal na Samar. An Ginoo diri nakaturog. Nagmamata hiya ug nakita han aton mga ginaagian. Nakita niya an sulod han aton mga kasingkasing. Nakikita niya an sulod san maitom nira nga kasingkasing. Mas marasa an hustisya pag an Ginoo na an naghihimo paagi para iton aton makaptan. Harani na an hustisya, mga igkasi ko Samarnon. Hustisya para han Samar! Hustisya para kan Mayor Ining Uy! Kay wara baho nga diri nangangalimwag, waray sikreto nga diri nabubuking, waray karautan nga nagdadaog han kaupayan. Ipakita na an aton pagkaurusa, magkaraptanay kita han aton mga kamot yana. Iwagayway iton yana nga iyo mga kapot nga mga flaglets. Kay iton, usa iton nga simbolo nga kita nagkakaurusa, nga kita nakakasubo ug ginkukondenar naton an pagpatay kan Mayor Ining Uy. Nagkakaurusa ba kita yana? Ipapadayon ba naton an pagbabag-o han Samar? Kon mao man ini aton igpaparak ug igpaparayaw, hustisya para sa Samar! Hustisya para kan Mayor Uy! Hustisya para ha aton nga tanan! Magmata na kita. Damo nga salamat ngan maupay nga kulop ha aton nga tanan.